Hello, bai bwsang lamsogo haino hai ani Sumen Tiprasa vlog o. Bahai tongbai, uansugo norok jotono kaham no tongbai nai nai. Tini tamo topic twi kok salainai hinkhe YouTube o nukmani, chini Tiprasa rok forest land jaga sanai khwnwi kutuklai tongmani, ba sanlai tongmani, chiriklai tongmani lama o public khaksa, Tiprasa rok khaksa, police khaksa, omo hai khe news rogo nugo ta. Hinkhe bai bwsang poila poila kwtal kwtal ang nukphuru hinkhe, ang khe hinwi tam hinwi tong sisi ani uansukmungo hinkhe, o Tiprasa rok tamo tongbai kha bo, lachima singcha, o wansa rok si, wansa rok no si nukmani, o forest land jaga sekmani, chini ha sekmani. Takhoi Tiprasa rok si wansa rok ni copy kha ma hai wng tong si o. Ang poila kha mo uansugo. Karon obo wngkha ani uansukmung sobse ganda uansukmung. Bujikha da, sitra uansukmung. Omo hai rok si uansuk tong si o. Kintu ulo kaham khe uansuk nai male, obo right si. Omo thik no khlai tongo Tiprasa rok. Je aro tabuk khai tongmani borok. Chini Tiprasa rok je bolong hogoi, je jaga dokhol khlai tongmani forest land no. Obo ekdom sobse best kam khaikha. Best kam khaikha. Bahai twi hinkhe, o, mane je kuno jagani ata pata kwrwi kobonoi kochogoi phaikha hinkhe, phainai rok khai Tripura o tongwi mano. Mane je kuno jaga o nok tangwi borok hai tongwi mano. Borokni kuno problem kwrwi, borok bai kuno bejal kwrwi. O Tripura sorkar. Tripura sorkar. Triple engine sorkar. Aro kuno kok sanani kwrwi. Aro kuno kok saimaya, borok tongmano, borokni nok huk kwrwi borok tongthung. Mohai borokni uansukmung. Hai nongna ble, hai ngono saya na ble. Hai ngono saya na ble. Je o somoyo norok nukha na wansa rok phai khana tongphaimani forest land o. 200 ni upore, 200 ni upore wansa aro tongwi tongkha, kuno document sara. Aro wngya khe kaisa kok bai bwswng kaham khe uansuk naila. Aro swkang bono check up khai naina nangya da, check khaina nangya da je borok sabo, boroni phaikha, boroni phaikha. Borok tamo khlaikha, hotat khe ba boroni wansa nugoi borok tongsi maliya. Swkang gari bai se twi naha gade, khachi khani gade, thwibai nai borok. Twi si naha gade. Twi si khani gade borokno, chamung si chari gade borokno. Are tamo dorkar ba ang? Swkang ani jaga o habwi tongkha siniya. Siniya mane sabo obo? Illegal bai habwi tongkha. Atangbadi phano wngwi mano. Sabo obo? Ang bono tom dorkar charina khanani aro. Wansa hinkhe joto kichu khai mano. Haino ble, wansa hinkhe jekunu kichu khai mano. Aadhaar card swnam mano logi logi, I card swnam mano logi logi, ration card swnam mano logi logi. Wansa hinkhe sob kichu khai mano. Tabuk phano konol yakho ble aroni, aroni kutu noroi maya kho tabuk phano tongkhu. Wanjwi rok tongkhu tabuk bo aro. Hingke tini abono twi khe tamo kok sajak ya o? Tini abono twi kok thaisa phano sanai tamo kwrwi kebo? Tamo kwrwi? Tamo kwrwi? Tini kuno kagoj potro se kwrwi hingke nwng bahai khe tini mankha ba borok naro, ha? Bahai khe toni mankha? Sala Mother India rok. Je jaga montang, Tiprasa rok, Tiprasa rokni bobisot thangtu, Tiprasa rok chathung, hinui je jaga montang, hinui Komol Koloi sir swnamboi rikha. Swnamboi rikha, obono khe jealous wngkha nugoi. Obono khe nugoi tongmaliya. Seknani muchungkha, obo khe forest land phu. Forest land phu, illegal bai norok tangwi tongkha phu. Tiprasa rokni khai yago pata twi tongbo illegal. Illegal. Borokni khe kuno kagoj potro kwrwi, borokni phaikha saimaya Bangladesh ni da, Pakistan ni da. Borokni khe legal. Borokni khe ma rinai o jaga, ma toninai aro. Amra Bangali press meet khaima nukha na bole norok o jora o. Borokno o jaga jaga riya hinkhe bohut choba kotor si wngnai phu. Wah! Choba kotor wngnai. Borokni khai kuno kwrwi phano borokno jaga ma rinai legal. Chini khai yago pata twi tingba se illegal. Illegal. O montang no busuk put kapharka, busuk kapharka. Yakung rom rom bai kapkha patta jaga phunuk phunuk malik. Obo chini jaga si. Chwng 50-60 bosor ni simi no oro tongo. Chini si bo. Patta bo tongo. Tebo illegal phu. Busuk nangkha montri, minister o ukologo. Obono seknani. Teibo develop khaina bo borok aswk din khe borok mokolo tamo habwi tongsa, bukhuk sitra ongkhornai ani. Tamo habwi tong, Mother India rok, bokka chuda rok. Tiprasani khe obono nugo, obono naisik di hino, mokol bai naisik di Tiprasa rokno, o mokol bai naisik di, khunju bai khana di. Wansa rokni khe jesa phano kusup di hinkhe kusup tongnai. Tiprasa rok rajniti ni bisingo bo twino nijini Tiprasa bai Tiprasa bulainani, toklainani. Tam party khaio, omhai khaio, omhai khaio, wansani kok khanai Tiprasano hamla. Kintu o wansa le nwng Tiprasa hinwi wansukjak si bo. Nwng Tiprasa, nwng Tiprasa, nwng jesa party khai tongbo jibono bo nwng wansani saka kai manglak. Obo jodi kai mano hinwi sakha hwnkhe ani khunju rai rw, ani khunju rawi kai manglak. Nono wansa sob somoi bini tola no tonnai. Ita koro, ita koro, ita koro hinwi nono kisa mung khoi hinkhe no dada dada hinwi party o kisa chair soton achuk rikhe no nwng khe wansuk tongnai amar bade ar borok kebo nai. Mai, Tiprasa no wansukmung. Amar bade borok kebo nai hinwi para phaikha hinkhe bo parani borokno thokai chanani, parani borokno kok kukhoi kukhoi sanani, gundagiri phunuknani chuak kapsa kamnwi nungoi 5-10 tekani nungoi parani borok baino walainani. Obo hinkhe Tiprasa rokni bisingo wansa rok, "Oi dada, thaijing samani hai, eso." Bukung tor tong sinai bo, o wansa bono simi sini hinoi. Bo parani kisa misa neta ta, kisa misa party o himbo ta. Bono o kisa wansa level, high level ni borok rok wansa rok kisa suk, "Ei dada, omhai phona, ei modu, jodu," hinoi kisa hinkha khe, un hinjaknai, emon je tor sinai, emon je tor sinai. Bo parani borok rokno thokai chanani surung thanai. Jete mete kok sawi kanoi, o wansa no vote rinani bagwi bo borokno thokai tong sinai, chai tong sinai, omhai Tiprasa rok tongmung. Akol kwrwi hino bono no, akol kwrwi. Omhai borok no akol kwrwi. Akol kwrwi. Tini nusi nukya kho bo. Bo bini mokol bai nusi nukya kho. Aro ekmatro Tiprasa wansa simi si choli o. Tripura o. Obo khe nusi nukya kho bo. Omo khe nusi nukya kho borok. Je kuno party phano khaidi. Tripura o wansa Tiprasa simi no choli o. Tei kusta choliya, kusta choliya. Wansa Tiprasa bai si rajniti Tripura o. Bujikha? Nungkha wansuk tongo, ang National Party o tongo. Nwng National Party o tong phano o wansa le nono Tiprasa hinoi no, o tikhe toni o tikhe. Nwng khai hin tongo ang o twi kotor. Bujikha? Faltu mendra rok. Tini aro Soilengta phaisingo, tini forest land tini Tiprasa rok nawi tongkha khe tam bul khaikha ba aro? Tam chaya tongkha ba aro? Tini o neta rok biyang thangkha, kok sade. National Party o tongo norok. Triple engine chalugo norok. Tam kok saimaya sa norok? Tiprasa no thokaina phurkhe norok kok saimano. Tini neta rok kok sawi di aro. Tini noldi sadi aroni. Wansa rok tongmani o jaga ni noldi. Wansa rok no. Tini Tiprasa rok sanbo jaga norok tam khaisa aro? Kok sadi. Kok sadi, tam saimaya hino. Thokaina phuru simi saimano kok, thokaina phuru. Thokai chanani phuru simi kok rungo. Vote nanani phuru simi kok rungo. Hai ta? Hai ta hino? Tini vote ri riwoi, vote ri riwoi tam khai neta, montri koto koto swnam rohobaio. AC gari bisingo haboi yang baisa, yang baisa guri laio. Nijini borokno simi naitugoi develop khaina chesta khailaio. Nijini borok, nijini thui. Te baki Tiprasa thui tongkha tung. Te baki Tiprasa thui tongkha tung. Chwng khai thik khe vote ri rohoro kosto kosto khe gonta gonta bachawi. Kintu sei Tiprasa rok lama kaham ma himya, bohok kotorma borok banani hospital twlangkha hinkhe baloi matu baloi. Baloi. O lama nai nai di ko lama. Obo bahai khe gari thanai sasa do. Omo sai te gari si habya omo hai jaga tongo. Hinkhe bahai khe omo hai jaga tong sinai ba. Current kwrwi bahai khe tong sinai ba. Omo hai jaga manga so. Chwngbo main road gana phaina muchungo bwle. Lama kaham himna muchungo. Twi kaham nungna muchungo. Chwngbo gari kana muchungo. Hospital kana mana muchungo. Tongnai chwng kuna phano, chwng bisingo phano tongnai. Lama kaham ridi chwngno, school kaham ridi, hospital kaham ridi. Kwrwi. Hinkhe chwng nango, chwng nanai. Chwng forest land chwng nanai, ma rinai chwngno. Chwngno ma rinai. Chwng tong manliya omo hai khe. Chwng neta montri sramwi rohornani bagwi simi chwng vote ri manliya. Chwng aswk thwngjak manliya. Aswk thwngjak manliya chwng. Durga puja phuru cherai rokno putla pai rimani nukha na bwle. Thwngmang, thwngmang, thwngmang totra totor sokogwi, yak yuk sokogwi berai tongbai kereng kurung. Omo hai khe thwngkha Tiprasa rokno. Omo hai khe thwngkha Tiprasa rok bai. Obo wansa MLA phano wngthu, wansa montri phano wngthu, Tiprasa montri phano wngthu, Tiprasa MLA phano wngthu. Otwi khe Tiprasa rokno use khaio. Thwngo. Tiprasa rok khe bwkha kaham, borok kosong, aswk buddhi kwrwi. Maya, maya ni bagwi je samani obono khanaui, wansugwi, mokolni muktwi khiklai laio. Abar teisa ang BJP, ang Motha, ang CPM, ang o IPFT. Tabuk sakai ano chajak khlaijak ano. Obono wansa Tiprasa obo buji di, obo kaisa bujina nang bwle. Nwng BJP khai tong khai tang kha phano. Nwng Tiprasa. Tiprasa. Wansa Tiprasa nanglai thang phuru nwng Tiprasa thang o jaga bujiya tongno. Nwng BJP, ang BJP, ami BJP kore. Ami neta. Ami sobhapoti, ami secretary. Yo yongno no. Only wansa Tiprasa. Only borokni nojoro nwng Tiprasa. Obono hino nini Tiprasa bai Tiprasa nwng hamjakna rwngdi hamjaknani. Kha nangnani rwngdi kha nangnani. Buji kha da? Kha nangnani rwngdi. Norokni nok gana gini bazar tongkhai, o bazaro je kunu kaisa netano bui naidi. Bo CPM phano khaitu, jesa phano khaitu. O CPM khainano bui naidi. O BJP khainai wansa nono phai supragan di khai. Buji kha? Phiya chini Tiprasani bisingo hinkhe, ang example si sao do, chini Tiprasani bisingo hinkhe Motha khainai borok bujak tongkha ta, nuknai BJP Tiprasa nugwi tongkha. Bo kha nangna kwrwi, bo tamo hinwi wansuk tongno sisi, are Motha khainai se bujago, ang to BJP se khai bwle. Omo hai wansuknai, omo hai wansugwi naisik tongnai. Obono hino Tiprasa hinkhe mendra jat. Bujikha da? Wansarokni bagwi hinkhe jang dinai. Bujikha? Hinkhe ang tei bisi kok sana thangliya. Onek kichu kok saka. Baksani khao nangbai mano. Baksa ano jolijaknai bo tongo. Naiselaijaknai bo tongo. Comment no phai bwle. Ai musuk sui kwbangma phaio. Ani aro comment. Musuk sui, nwng tamo si, tamo saiman hinai. Nwng aswk sinai borok hinkhe nogo tikhe tongdi, tikhai. Bujikha? O tikhe tongdi. O musuk sui hinai borok. Musuk sui hinai borok. Nwng borok hinkhe nwng khai mendra da khai tongsa nogo nwng mendra. Ha? Mendra da khai tong nwng nogo. Nwng tam kok thaisa saimaya ang sano. Buini kok bai huruknai musuk rok. Buini kok bai sungdi hinkhe sungnai sui rok. Sala chikini rok. Ulta pulta comment khainani. Abo to nwng comment khaidi khaiya, ani kuno dorkar kwrwi. Nwng jesa phano khai tongdi. Bujikha ra, norok omo suk simi se rwngo. Omo suk. Bujikha? Hinkhe ang tei bisi kok sana thangliya bayapsong, ani video o paithak jora nai tongmani bagwi norokno belai kheno hambai. Norok ano aswk support khai tongmani bagwi norokno belai belai hambai. Hinkhe norok bai haino hai malainai next video o. Hambai jotono.